poriadku. Minimálne 2. Zakopol. Počkaj, to som nedostal tohto žebráka, čo nevie dať. Do piče, chalani. Pykni ma kokot. Dobre. To si saveujem. Nevedia, kde si. Tak ty si fakt Prvýkrát v živote ti to vyšlo. Takže sa musím ťa zabiť. Ty si na hlavu jednotý fakt. Kokot, jakí ruskí vojaci. To bolo náhodou krásne. Dobre. Nie, ja to smoknem a bolo to... Ježiš, tá sliepka jak... Čo ti jebe? Ďakujem. Rado vypo. No, chalani. Ale ja znajem. Don't знает! Na pivo to. Čo mu jebe? Niekto dostal nožičku. Čo ti jebe? A Čavo ti povie, že on znaje. Yuri Gagarin, ty Jebe mu, jak to do kozmosu. ten vyjebanec. Zabíde. Moukuj! Idú, Milan! Flashujem. Všetci! Flashujem druhý. Ešte, počkaj. Ej, prosím! Nie. Ty si ich všetkých, to som nevedel, bo ja som videl, že mne to tam naskakovalo. Jasné, Tak jasné. prejebe, tak Ja som- môžeme to tu práve. Alex, would you draw me MVP, please? Na kresle chceš. Kokos, will you draw me? Dík. No, veď, čo si jebe? Kokot, som si prst kokot pomotal. Tak, dá. Kokot, som si dal prsteník cez Pomotal nalíček. Zamotal som si Jak máš prstý. kontrol a šíp, tak ja som si dal proste prsteník cez nalíček. A som prsteníkom stlačal kontrol. One opportunity. Dvaja banán. Ein Volk, ein Short. One short, two tall. On páchateľný ochot. By som to mal. Aha, 3, 2, Hodím tam nade? Ty koko, ty to povieš, že to nemá vytiahnuté. tak jebnutý rád. Nebudú za ním stať. Bčko čisté. Je tam. Poďme tam. Ešte jeden. Pekný, kam kúkaš? Adiana 5-7. On dojde zlova. On dojde zlova. A nemusel by, keby sme to pointovali. This is your round. You can do this. Ty kokos. A vy si koko. Rovno do čela, ty koko. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Christian. So anyways, I started blasting. Jackson. Hej. Moji ponaklonené. Ale ty si kus kokota, fakt. Nie kokot, to no ne, ale kus kokota minimálne. Aký veľký kus. Bože, Rado, ty si tak na kuko Rado, došli. Rado je dosratý a ty si mal vypo. Legenda o Gumeno bolo, to pokračuje.
To je dvojka, kamoš. To vždycky musíš uistiť, že naozaj si trafil. Lebo ja som ti tapol. Laskalo. Jeden okno, jeden sajta. Zaletí, musí. Neprestrelný mních, ty kokoči. Teraz som si uvedomil, že Rado má iba 168 damage. To má tak od tretieho kola. Toľko damage.